Yo no soy más que un extranjero. ¿Qué razones de Estado o de poder permitieron que un niño creciera lejos de su cielo y de su tierra? Hiciste de Penteo un tirano en la ciudad. Éramos de la misma estirpe, pero en sus manos dejaste que la tierra y los vientres se secaran. Cuando creíste perdido tu reino, invocaste mi culto. Ahora levantaré el cuerpo de mi madre y le enseñaré a los hombres mi castigo. Algo tiene que morir para que algo nuevo nazca. Esa es la ley. Y tu hija, que ahora es presa del delirio, sembrará ella misma las semillas en la tierra. En esta tierra dura y áspera he visto crecer los naranjos. La guerra se llevó los hombres y los hijos al mar. ¡Odio la guerra! Saldré como estoy de la ciudad, el vientre seco y las manos manchadas. ¿Quién te ha dejado seco el vientre? ¡Penteo fue! Si hubiera agua y no roca, un manantial, una semilla. ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Quién eres? A esta tierra he venido yo, Dionisio, hijo de Semele, que me dio a luz por un rayo del cielo. Oigo la música de los bosques. Veo la figura, los blondos rizos. ¡Vayamos, hermanos! Yo con mis vides he enriquecido las ciudades, en todas ellas queda mi culto bien fundado y celebran mis fiestas con gran regocijo, cubiertos los cuerpos con pieles de ciervo, las manos, el piso y la cabeza ceñida con hojas de hierro. ¡Con hojas de hiedra! Es un hombre. Decía, pero fue Cadmo quien inventó la fábula. Ahora Penteo rehúsa mi culto y no permite mis cantos y alabanzas. Voy a probarles a todos los habitantes de esta tierra que soy Dios. No era bella como Semele, pero amaba mi tierra sobre todas las cosas. Un día vi al pastor bajando la montaña. Acostados en la hierba descubrí sus brazos y sus piernas, su cabeza sobre el cuerpo de mi hermana. ¡Autonea! Pongamos la trampa. ¡Cacemos la fiera! ¡Cazamos la fiera! Manos manchadas de sangre. Imagen. El nacimiento de Dionisio. ¿Qué dios desnudaría a mi hermana en la montaña? Silencio. Silencio sobre las cenizas de Semele. Tú que inventaste la leyenda. ¿No te arrepientes ya de viejo? Fue mi misión fundar esta ciudad. Sobre la sangre. ¿Qué otro líquido puede fluir por el desierto? Un hilo de sangre va corriendo desde la primera piedra hasta tus hijos y tus nietos. Viene por el poder, en contra de Penteo. Hay otras formas de poder. ¿Qué son para Dionisio estas murallas? Es cierto que ha llegado a la ciudad un farsante extranjero, cierto encantador de blondos rizos y agraciados ojos, que no las deja ni de día ni de noche. Grande será ese culto en toda la tierra. Es el divino néctar que libera del dolor y de la amarga pena. Y a su paso enriquece las ciudades. Las mujeres abandonan el telar y danzan noche y día a la luz de las antorchas. No es el mando el que hace grandes a los hombres. Recibe al Dios que llega, hónralo en sus fiestas y corona tu cabeza con guirnaldas. Este Tiresias es un sátiro. Quisiera verlo. Seguramente no es más que un femenino. Yo lo encarcelaré. ¿Acaso no es la guerra el mejor arte? Un pervertido. Tú, por ejemplo, Antino, eres un bello ejemplar de tu raza. Tu cuerpo es bronce y miel. Y tu cabello, un delirio de ensortijados rizos. Pero peleas en la guerra como yo. Desgracia y pena caerán sobre sus campos. Venir a fundar aquí danzas de locura. ¡Encarcelad a las mujeres! Soy cautiva del Dios, amante del Dios. Le he dado mis ojos y mi cuerpo. ¡No permitiré disturbios ni locura! ¿De dónde vienes? De todas partes. Esa es mi patria. ¿Y qué es ese culto que traes y quieres imponer en mi ciudad? Los misterios divinos no son para profanos. No lo ves, porque eres ciego. ¿Qué hay en la noche? La celebración de los ritos, ¿no querías saber? ¡Quiero ver cómo inicia la ceremonia! Puede ser peligroso, a no ser
¡Habla! Que te vistas de lino. Iré contigo. Nos uniremos al cortejo. Nadie podrá reconocerlo. Nunca maravilla como esta vieron mis ojos. Un espía ha llegado a presenciar nuestras obras. ¡Cacemos la fiera! ¡Cacemos la fiera! ¿Serías capaz de ofrecer a tu hijo en sacrificio? ¡No manches tus manos con mi sangre! Hombres de la ciudad, venid a contemplar nuestra fiera. No hubo dardos ni espadas. Nuestras manos bastaron para cortar los miembros. Jástate, padre, de haber engendrado hijas tan grandes.